Mabung luhenbana haibagi matung inna ngasidi koiba purakle nupi macha anido. Luhenbagi marup Josu yaurakle. Kadaida chassigi hangbada nupi macha anido loktakta chassi haina khumle. Adudagi adum loktak tamna garido thodarakle. Josna mamang sitki nakanduda fambani hairee. Thau khrahan kise. Luhenbana gari thau-thau khumle. Economics ti kupine. Koiba chaturabani sadana thau khaidombra. Pukto kita supana khanto thau thum yauba pangcha sa anu ti yade adune tin buk maningda fatabada bra patle ani dugi wari duda maningda famlibi nupi ani da noi luhen bana ibo aduga ne hainuda adakuina pulakpasida ai khutlot khiba karam matam yauge o adu du nang haisinadi ai di khutlot lisiro lote haigiro tawnu nipa oida bangang base chin leiton se masa matum da kenjari habane Khana de yeng ase dudi ken bra habado aujik aina mamang haktaktagi nangna kot-kotan sa thokhiba mayam do amuk yen marin tengbadona tingthokni se senthoi not laga as kaino haiwane ai taba gangam jeda ai siduri nai wari se tabada lohen basunok laga hai wari lipsi marup nupi siba yajiko josunok laga koi bachat bravo jail yauki basoiroi lohen bana Nokpada siraga haibadudi ijat kitang leiba watro anauba design mawang amaduina sige hairaso Josna sibasu anauba riba haina khaidoknaraba tawrise lohen bana sibada mawang tana siba ama mawang tadana siba ama khaidoibani manglaknarga sibasini mina nuksina sonarise nungaite kaina yam ijat leina o mangaknarga sibase ijat leiriba leite haigiro Huthaga sire khalo ma fane yamna awaba nungai tab lerambadi adubo magi damakta kaphaugadaba wahaugadaba mayam dugidi khallibra suicide tawba kaise amaromda pap kumbani ne afaba nateba amaromda oizaba thirini ma khaki ngahake awabaduna mayamge khanda pangthokpa thoinsine khalle aigi motni ko sina suicide tawba siso oizaba makhala mu oirabako natte haigiro adudi ahalsingna kuina naduna leramlaga sikresina mi otpa chingdoira Ahal naduna masasonduna lekhidabududi mahusani miyoiba ekhoisa taibang pansida lakpadagi amuk hanna hallo haiba yadabani amuk lakani amuk hankene khetnariba haibabu lakpadadi ahingbo ina lakpane ahankhibadana asibo ina hankhigadabani ahalna masasonduna nabaduna mi otlibani hairibado mi otlibase ahaladuna nati ahaladubu seba tawriba macha mama oiba singdunani miyoiba kana amata umur oyo tamlamdabani Makoigidi taibang sinthalu jarakpagi matung ina masa sonjilakpani masida taibang panasida kuina sangna leiridaba makoibo bikup amatang oirabaso aikhoina mongon minok taman banthoktabra isordadi punsi sangba hingjagi haina thonijai aduga punsi sangni hingduna leiriba ahalsingbo bhap jelabani khallibase karinano mabu seba tawriba magi koibada leiba miyoising ado aduna ohenba natra Josna thorakle maningda unthoraktuna thoibida yengduna haire Tombe, nabung singa sidi gyan tabo ayam ngangi kay hinjang pijarke. Thoibi tanata gari duda yauri papamba notle. Welcome amada changduna thauso hale. Salam daija Josna haire. Mado yare, ay puthok jage. Luhen bandukle e. Ikhay khangdagi nang puthoge khale. Husige putho dabada isa nupai jata doribani lisabi macha ani sige mamangda. Adudi nupai jata han matari dana. Asi haina seldo mano ina puthokre Josna haire oi mi amusiti mase luhen banuk laga adubudi nangatine habada noptabani da haina karida kakre Josna nok laga karakle maningda leithaduna Jos kege janinge nakhoine sinthoina yarida khoiba pupirisina penjare Jos nok laga amadi hayuda ha thombe thebina Spicy chip janinge Jos nok laga okay Gari do khara thauraga mukhamle aduga nupa ani do kumkhraga kaino chanaba khra leraba matong karaktuna gari thoba hore Josna nupi ani do ansinduna se pairo tombe matungdadi morok saba chapa yade ko chakhaw sukni ko luhen bana sok paibo so bani khra ngangna khra haina lakpana loktak yore Hi tonggi haiduna sinthoina haire thoibidi tongningde kijai haiduna yadre
Luhenbasu hi tongningi haiduna anidu punna hi tongnaba tawkhre. Jos ka Thoibi kana akoibado tapli chattuna leiri. Josna Tombe bot tongningtro tongusidana. Thoibi nokfe tawraga hoi yaye. Anidusu bot tongle. Loktaki luraba laijanungda tariba ningol magi mamida. Jos khoidasana yengjay. Amuk-amukso lona nuksiba minok ama maithongda puthokduna nogle. Mikup aduda kadaidagi wakhalno isay ama khangning ningsinglai. Isay adubu chimbala nanganglaktrabasu thamoy manungdadi dholthinduna saglai. Wakhalna tanthaduna. Wakhal amada tawringai Thoibina kauree. Namcha. Hau, kaidore. Kaina mangiduba kai wakhal khallino. Josi kaina khangningonada. Thoibi ki matauda Jos nokthoree Thoibi haire. Ngasai kaurise tahadeba. Kaigi kauriba nangde. As loire. Photo kapiyo haidana laurise mangarak suramani. Amuka kauraga hairo taruk laksunaba. Phagi tawnida namchana nuksidana. Ise post tawro kapirage. Thoibina post makhal tawi Josna photo mong tana kapire. Camera ki lens phawna yenglakpada tariba Thoibi ki maithong machabo amamamta oina Thoibi khanganda yengjay. Amukso nokfe tawjay. Amukna wakhal khali. Tapna soli thamoy manungda lotna. Tombe namchagi tombe nang chatkinuko. Aigi nakta asumna sumlayuko. Kana magiso nangdi oikinuko. Loktab leirimbi ma nang naigi Thoibise ifumdagi laptop hanbigano. Mahabo aigi punsigi oina lengdana lehenbiyuko. Loijubo wari post tawbada. Josi khangna hoi loi. Thoibi changlaktuna magi photo singdo yengi asoiba puthokli. As sisu yadre ne. Tamcha amati hek yadre phasajreba. Tu sisu susale. Adai sinamu kok nangame. Magi manakta changlaktuna isau macha langduna tawriba matawdo nuksirura mali. Nokfetum tawthokre Thoibi sauna Josti induna. Kaino habanida amati hek phasana kapide. Natuna kapo haidi nang phasana kamnine. Phasai loi phasai. Phasade amati hek phasade. Khara suwang hallo nangi sidi loi nemkhre. Nemi sidi nang pikpaini. Adoi suwang hallo. Nakokana khongnama pairagana amuktang tingthoksiro wahangnaba. Josna phagi tawrakpani Thoibi paithoktuna leikhre. Thoibi ki mawongduda Josuno e. Somdasu pakhang leisabi anido hi tongle. Luhenba Thoibu lona yengjay. Madupumba Thoisu khangi. Masu khangdabasa ikai tongle. Anisi masu kuire lona ngaunabi sanaragliba matamse. Chunbal thokna hainarudrabasu thamoy anidi linglei nei kaidune. Luhenbana Thoi nangaibra hi tongbase. Thoi khonjelgado picture piksinkhre. Nangai. Luhenba noe Thoigi matawduda tik noe. Adugumlaba angang mari aduna koiba chathringai matam aduda somda Thoibibu pokpa henbana lairik amata yengge haiduna changlakliba bookstore ado atangi khanglei luchin bookstore adudane. Matang chanarubu oigadra atangi mapa wangubasu mafam aduda yengsanduna leiramle. Henba changlakpu ubada wangubana hana kauree. Maru kaino tawbiri sibo lao. Wangubana henbabu nakan girum ama leibududa pusinbire aduga thariba sofa duda famhale. Henbana marupsu leiramnedana mamangdadi amuktabu leiramdabani nasina kamdawriba. Wangubana oktuna era matang chanadaduna thengadabani ahidi mafamsida numit khudingi laklibanine. Aina soiba oidoribra. Soide marupna soide ko. Ahal anido nakminaree. Dukan yauriba angang nupa macha aduda onsinduna wangubana hairee.
Ihe, Robert, nang baba laklise, cha amukta laurudana. Oy sir, babadi masak khangidai so. Marak-marakta mafamsidagi lairg adum leibani. Wangubana, ihe, aina ngasidang khanglibanine. Khangnidana adubudi. Mathangdagidi Robert, nang baba se lakpaga aingonda phone tawduna taklakadabani ko. Oy sir, ado sir ka babaga sibu kari mari. Robert ke wahang aduda ahal anita nokminay makol thokna hembana. Ay, nipa macha. Nang sir pabungse, aigi angang uiringay matamgi marupnine. Robert so ahal aniduda haifit onsinduna noe, aduga chalo ba thokre. Wangubana, icha tombi masangamde haibadi karam dawre maro. Amuktang koithorakke tawbaso aigi thabakse nangsu khanglibadune. Icha na yambagi sarukpa nakre hairabasu aigi su thabakse anghudine hekta. Bharida. Mabung luhenbana koiba pubini haidana puthokpikri. Amuk masangamdabada sathi haibagi waba khaknida. Phare, icha tombi karisu tawdre thabase. Henbanokchai. Adubu marupki store sisu kabu phanayam yamline. Handak hapkatpani. Lairik se yansinadabi anauba putyon amada yonge haiduna. Kabu kayano ne uhirisibo. Story na bagina taruk hapli. Sigi kasimana akhoi laktuna ngihak so pothaningani. Adugi hapani pothapam ka oina. Store amada ka ani piraga nursery gi lairik tagi horaga magi tangkak naina khaidoktuna phamhallage khallaba. Angang singi awaman oina karino haibaduna aigi pocket tagi pirage khalle. Adu su phai. Icha gi idea nida mana pani khanbado tawjarasanu khalle. Chapurakle ahal anido punna thakmine. Ado maru amuktang punbagi wafamdumasu lushin haurasina matam phanglingai sida. Henbanok laga, haha, pullasi hairadi punba taridana. Lagliba tang ani sida hekta pullasi. Wangubasu nokthorakle, Farida, adu mangai, nungaire. Namituma ahal anigi wari loiba khamba naikidre. Dukan yauriba Robert so ahal anigi warida nokpu thingba ngamdre. Amukta pena nokpa phanglaktribagum nokle mikup aduda pena. Amaromda atangi manaw tondonba asi masak matawda changkhonbada natana magi wahai amada miyoiba kayabo sumatpa ngambani. Adubu ngasidi thazadaba thodok ama thokle. Nupi ama nahan thengnakribani. Adubu nupi aduna mabu yam thina ignore tawramle. Mahak ikaibudi faude mahusani khantoe. Adubu mahakki wakhalda nupi adubu magi oidaba yade haiduna chabyungna khankiduna koithi thirakle. Mahakki mamanaba parika paduna nupi adubu thirakpada aroibada nupi adugi maming lefam khangba ngamle. Mayambana thaina thaunaramba gari macha adu thodoragle. Mamanaba paribu laurure. Aduga nupi adugi lefam tamna lakle. Gari thauna hanglai parina. Ore nang mumfamdu yoraga lesabi aribi mayumpan khangdabi ama chinthorraga ne itaw nangse phakhradi kamai tawne. Bit halakano. Ai hoje bit yam thina leiri. Aduna aigi bit thuderakano. Khatnaba yaba wafamni ne aigi siso. Maningde tongido kautharamni hoje. Wahaidida pari tondonbada tapnapsin kolakpani. Aduda tondonbana hinadraduna masa fatfat haiduna. Oi, hinadene. Tondonbagi mawongduda pari nokthorei. Pari na hairei. Kauthabada tahawdanaba konbani sak. Ge yamali natawdo. Adaidi ijat manghala thanamni se. As, hinadene tukatchaba wangakta. Chatliba thabaksiga dawga yadaw mandi. Phana dum phazani. Ahini ijat manghanbirambai nasakto. Mitta dum uine. Pari adaidi nang Tondonba kari khamlei maning khara leithokduna nang lehoro ai tom chakhragi. Oi, kisu tawbiroine sumlaknabani. Ai sibuna turo. Ase haiduna kari to muthauba hore parina. Ihamoiningba malida. Pari tumileyuko. Nang natrade hojik. Asumna phagi tawna duna lakpana mafamda yore. Pari gari dagi kumthaduna. Swaidara. Chapsabudi khangde taklapudi swaidani. Kanan taklaiba. Thini kaino iso.
Nupi mayamna tanarabanido haidana leijaba pakhangse. Nupi macha amakakna yabidabada asuk makok chakhe ngawba. Nupiduna nangbu pamde hainade hairambado. Nangi koktudadi nuksibiyo kaina hairambani sinine. Nang khalise. Tondonba chekhatpa hokre pari maningda lakna haire. Chap chaba sine habadusu khangdaba kamaina noba nangna thidoise. Dukan amada changkre tondonbana. Iba kainomta masa solebi halduna. Bungo kari yengsige. Churup yawbra. Tondonbagi waduda maningda lebliba parina mangak thinjilaktuna tapna. Hangda wado hangdana churupana tawleido kaino. Oiroi ko nang oiroi. Ahal aduna churup pirakpado lausilaga pesa thadare. Matang aduda makoina hangningliba wahang adusto hanglee. Iba swaida limbi kauba nupi amaga leibra. Bungo nakoibu kana ne limbi hanglisiba. Khangnabani iba. Limbi kiti nakna leire. Tu sorok lan thokpaga leiriba yumse limbi ki mayum nine. Ado maadi mayum pankiba kuire. Nakoi ki ahal singda phasana hanglakpa yadro ni nakoi bo. Ahal dagi wado tabaga parina. Pachare. Mayum palabi nupi oire nangna nahankai wana thireise. Tondonba ngihak tuminna mangduna leiraba matong. Ibo mana yum paliba lamdadi khangbibra. Parina muksoli mayum thugairuge hairibra. Ahal duna leikai masen launabane. Tu awang lomda khara chatlaga leiba chekki yum angauba machuse makhoi gi yumne. Yam nungaijaribo. Adudi akhoi muk thokchakhragi. Asi hairamnaga thokre aduga hoje ahal aduna khothinduna taklapa yum adu tamna lagle.